Hello guys, welcome back to my YouTube channel. Le hi tuta vel chu vawk thau, vawk thau le anṭam, hmarcha deng le bu hai fakna ei hang nei ding a nih. Tuhin ei lo hang fak ṭan ding an ta. Lum pap pap e. Anṭam le min deua ei hang but hin chu an hnik bawk a nih. Vawksa hi chu ka fak rawn thei bek bek naw. Kg 1 hai hi chu hoi deuin ka fak zo thei. Ei mani chen kha mukbang video kha ei hung tawp met a, angin a um a hei ti chu. Hrisel naw met bawk le hung sunzawm thei vat naw a. Tuhin ei hung ṭan nawk ṭep ṭep a ni a. Video thlirtuhai like, share kha a poimaw a. Mi lo hei share pek hlak inla, ruol le paihai, kawlhai dam ang khan. Chu ei support theina um sun a ni leiin subscribe bell hmet hai khawm kha ni sien la, subscribe hai khawm mi lo hei ṭhangpui dingin ka hung ngen a ni raw se. Hung fak ṭan ei ta. Hmarcha sel, mi hang a chi te thlak a, ang rawt hi chu an hnik nuom khawp a. Machi le hmarcha sel, Ajinomoto char. Dam man a um. A vawk thau ang ret in chu. Fak thei hun lai hin chu fak ṭawl ṭawl ding a nih. Fak thei naw hun khawm tawng thei ni lei khan. Fak thei hun lai hin chu insum hrim hrim lo ding. Sama bula hin chu. Ru lang ret ei ta. Chang ta lo. Ui khawma se pawp naw a. Um dai ro sen. A thau zo an chu. Fak chu an tak deu. Ei thei ang anga video a hung suk suk hai. Ngaina taka mi lo hlutsak a, mi lo thlir pek hlak lei khawmin lawmthu ka hril a. Hma tieng peia mi hung ṭhangpui in ta, mihai ta dinga malsawmna khawm ei la ni ngei ei beisei a nih. Lungrila tum tam tak a um a, amiruokchu ti angin ei la thaw thei naw hi, ei ngirhmunin a la zir tawk naw lei hin. Hma tieng peia ei la bei tak tak ding a nih. Ui khawma fa thei naw ni chu, a ru chu. Tuta vel chu khang chena khan ni sien, next video-in hmu nawk ding a. Mangṭha, lo dam vawng vawng ro.